Aijja 27 tarík Disembor 2016 Mongolbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Arkanor mazé Ruáingga masum ókkolor zan kakusí mari lofálai baade uottú aró dómki der farar zimmadar Oceromuye. Búsdongor uottú Sarakuni Uzur Uacílla fara hoóde híanor fañszon Ruáinggattú kosúri sára thiañ gunári loiyé farar zimmadar Murung Oceromuye. Mongdór uttore Zimmang Hali farar farar zimmadar Oceromuye Ruáingga ókkolottu kosúri sára thiañ dhiman gorér, zodi di nofaródde óile eçé tái nofaribá hoói dómkiyó diyé. Mongdór doine Uáiccar duizon Ruáinggaye hé farar Mok Oceromuloi miliyaré Ruáingga ókkolottu becá-becí thiañ gunári lor kosúri sára. Arkan Press Network Newsottú hóboror kúlasa. Mongdór uttore 2 lombóror Nemre Komense hoóde hé farar Mejjé cóoñzottu yar agottú uggúa Ruáinggar masumor zan giyégói Bormá gormene kakusí maranor zoriya. Yá baade aró fañszon ehón háyat adde moutor foñtór mazé asé. Ehón yían duniyar muúntu aái baade Bormá gormene hítararé dómki dedde ze fuawá mara giyé ar ehón hóspitalot asé, iín galamiyaré oinno biyaram óiyaré óiye dé hén hoibálla bóliyaré hé Mokfarar Oceromu ar Singom Raingom itarar áta kempein gorá far, yá baade aró uottú dómki dedde. Endila zodi tuáñra endila duniyar muúntu zodi óiye dé híanoré hoódde endila hoódde óile tuáñraroré háicor buró óibo hén hoiyaré dómki der. Yá baade ze mamalagán óigiyegói ehón Bormá gormene hámica endila zulumororé zulum goré, ezzonor uore musibot ainné dé óile hían duniyar muúntu aiccé dé óile arek motto íbar uore musibot aníyaré bicí zulum goré. Yíanor dhoore ze biyaraimma fuaingín asé, iínor maa baf ókkole becá-becí dhorar. Yían tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkoloré zanaiyé. Yá baade aró ehón foijjonto dómki dedde, yá gura fuaindóre maijjé dé muúntu hoddin baade hoicca maincóre mariyúm, yá baade burá maincóre mariyúm, hén hoiyaré aró uottú dómki diyat asé. Búsdongor uottú Kemma Thong Sarakuni Uzu ziyánoré Uacílla fara hoó, hé farar fañszon Ruáingga murá háñsar mazé dán holar gorédde woktót hádoinna ítara hoói fare ódode karfí asé dé hían hádoinna góror mazé déya foré dé hían hádoinna sóa bade dé tunor mazé acanakor mazé hé farar Murung Oceromu ar hítar hodún sáñti loiyaré hítararé gíriyaré dóri felaiyé. Dóri baade tuáñra karfí asé dé hoói nofaró ná, aijja hádoinna foijjonto kiyólla eçé táigiyogói hén hoiyaré tararé dóriyaré bañdí raikké. Yá baade hítararé zibá hé farar Ruáingga zimmadar Thawangke asé híbar górot aníyaré becá-becí dómki der. Dómki dedde woktór mazé tuáñraré ehón théra mamma gosái diyúm boi hén hoiyaré hoódde woktót ítara óile noóile duk faibó dé híanolla bóliyaré nizottú notáileyó bicí gorib manúic, norom manúic yíanolla ki gorá foribó dé hoói fusár loiyé dé woktór mazé ezzonottú 2 lak thiañ dóre maiggé. Ítara di nofaribó dé híanolla 1 lak thiañ dóre zodi aré ehón doódde óile di faribá hén hoiyaré arekbar hé duramma fáisala goijjé. Yá baade 1 lak thiañ híin ehón diya foribó 15 minit thaim, 15 minitor baade zodi di nofaró dé óile yían tuáñraroré háicot zaibou hén hoiyaré dómki diyé. Yá baade hé honóhon héttu kessú Ruáinggaye thiañ diyaré azur óiye, bakigíne biínna thiañ diyaré ódode yían azur óiye. Ar hé faran zibá Murung Oceromu asé, íbar fúañti thémmar ziín militeri ókkol asé, ziyán 565 lombóror héttu kessú militeri asé dé yían Ruáingga ókkole zainné. Gunárir cíkar bóinna dé yían óilde ek nombóror mazé Cóukot Ali, bafor nam Musa Ali, 60 bosór umor, ibáttu 80,000 thiañ. Amir Húsen, bafor nam Musa Ali, 32 bosór umor, ibáttu 1 lak thiañ. Noziruzzama, bafor nam Muhámmod Kasim, 43 bosór umor, ibáttu yó 80,000 thiañ. Rezaul Mustafa, bafor nam Muhámmod Cófi, 40 bosór umor, ibáttu yó 80,000 thiañ. Muhámmod Cófi, bafor nam Ali Ahmod, ibáttu 1 lak thiañ loi baade hítararé eri diyé. Ar e thiañgín loiyé dé zibá Murung Oceromu asé, híte adde zibá Ruáingga Thawangke Muhámmod Iliyas asé, híba, yá baade ziín théramor militeri ókkol asé, ehón gúredde, tará yó kessú sáñt asé dé yían zanaiyé. Mongdór doine Uáicca hoóde hé farar duizon Ruáingga, hé farar Mok Oceromu loiyaré miliyaré, yar agottú yó endila Ruáingga ókkolottu noóiya báhana di di thiañ ókkol loiyé, ehónor woktót gór báñgedde woktór mazé gór báñgat foijjé bóli hoiyaré arekbar héndilla thiañ loibálla kucíc gorér ziyánolla Yar agottú goijjíl dé híin Ruáingga ókkole maf goijjíl. Ehónor woktór mazé manúic niyoli góli nofaredde woktór mazé bicí hána fina loi dukkót asé dé woktót thiañ gunári diya foredde yiánolla bóliyaré ehón farar maincóttu fittai hóraf óigiyoi bóli hoiyaré hóbor diyé. Ekzonor nam Fokir Muhámmod, bafor nam Fozol Ahmod, ar zonor nam Asadulla, bafor nam Siddik Ahmod. Itará dunízone yar agottú yó giyói de macór mazé endila tinnán dhoóñr dhoóñr ham goijjé ziín Ruáingga ókkolóttu ódode gunárir cíkar bana foijjé. Ehónor októr mazé 20 taríkor din hé fara Uáicca hoóde híanottú tinnán gór tinnán duan báñgi felaiyé. Ar ehón ziín hóng goijjíl dé gór bari asé, ziín hókumotor sarángor mazé borabor asé, hítararé zaiyaré tuáñra gór baindó bóli hoiyaré dómki dergói, ziyánolla thiañ nodilé báñgi fela zaibou hén hoiyaré hoódde yiánolla bóliyaré farar manúic becá-becí perecanor sáte hóbor gán diyé. Ar itará dunízone yar agottú goijjíl dé híin farar maincé maf diíl, ehónor woktór mazé maf nodibóu, fitta fáçi giyói dé októr mazé añára kessú goríyum ítararé hén hoiyaré taráre ekkán gomébólla bóliyaré ekkán rasta zoriya bonibólla yián tamám duniyar Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Mongdór uttore Zimmong Hali hoóde hé farar Óicoromu ar farar Singom Raingom ziín asé híine miliyaré ehón Ruáingga ókkolóre becá-becí duk der perecanot raikké. Ítara óiya noiya thiañ foicá Ruáingga ókkolóttu magat táke, zodi di nofaródde óile e farar mazé tái nofaribá, farattú zoi foribóu, hén hoiyaré, ziín néki aám goríyaré, cukkurbare jumá baade farar manúic beggúlene fúna fan, héndila elan gorér. Ehónor woktór mazé Ruáingga ókkol niyác loi nofarér, ocántir woktór mazé thiañ foicá magilé thaimororé di nofaré dé híanolla bóliyaré becá-becí aró dhoóñr zulúm ókkol goré. Nizor koum ói baade yó héndila hókumote gorér, ar edda hottú Buddhist ókkole gorér, ar edda hottú nizor koume yó gorér dé yiánor perecani bicí dhoóñr óiye bóli añára keéngorí cóitam bóli hoiyaré becá-becí perecani zahér goijjé. Yá baade ehónor woktór mazé endila niyác felai nofaridde woktót nizor koume zodi endila gorédde óile añára ar horé zaitam, añárar hálot endila keén hóraf óigiyoi bóli hoiyaré duniyar maincóre zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, wassalam.